Doyoi de. Nangkang ne jo nangkang adi. Ino nangtip ang na dei ho. Ake thoi bot nangbikok li don atum. खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का। Cholo, thara rini. Kami ni ikechek sudah po. Subscribe tha de. So, hello family. Angton anta dam me kardom de family lapen nang he. Pisi klem ma pulo tangte he. Non abang ke chu chingti bi pujo mat he. Hala. Ichu dingpik anlo family lasi he. Ne abang ke ichu chingtipo jatpo lapen market ta dam bon de lasi achu, market ta damji lapen hedi. Kopi pi tong namdun ni ho de family lasi. Mane nangtum aphanta nangpaklang ponpo. Jo, laso puya si hala achu kangti pore ot dong lo lasi. Hi. So, don atum te apa chu video ta ne nanglitum hedi nangchinghon dunpik masi he. Mane live hoi, achu kangtip a video abang ta nangpaklang ponji puya lo. Komatsi nangkangtip bi ma pulo tangte family. La jo, la hem asor si nangpangtip bi puya lo ha. Pilo. Ha bojar le ne damlo pulote hedi 40 ne 50 rupees ne nang-endet titi mati lasi hem chingtip rong pulo. So, don atum la ta hedi. Ha festival aphan de chingtip. To ante stay connect de angton ta. To non abang chu chingtippo pulo. Ichu lang chepacham nam jat lo dingpik lo mat. Lo ho, dono dak lo. Iphu hedi chu ding ong te he. Jo e-ok reng lo si ti lasi lo. So, don atum te stay connect de angton ta. To. A time waste vepin pen non ne chu chingtip lonang de angton ta. To. Hem asor si nangkangtippo. Ingtip pame ko de. Sarpi ingtip pame ho. Sarpik ma lapen eh. Langme olo, ne he. Langme o lilo ko, nangpai abang achu so, nangtip lunpo, ake thoi bot nangbikok li don atum. खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का। Anan ho, dak nangpudur no, nangchuang si pu, ngthak so pu. Dei. Aphi na de, tip ta lo ma. Tangte la. Non si kangtip lok la. Harlung kupchen nang de. Het, ya harlung kupchen nang. Sama, sama. Het. Yang tak re. Ola pulo ho pon pu. Ola pulo ho pon pu. Pare pu ang sang pu. Dan lagi bini ya, pat sedi ke dan. Ha? Oh. Dan dan dan. Oh. Dan dan dan. Oh. Pani pat. Oh. Oh. Hello, na kajilo. Achu, achu. De. Dak lo bu. Ha, ya ante pachi-o nangpo bu ante ha. Ha? Ha, ya ante pachi-o nangpo bu ho. Da pathur alongsi pading chan chadi bu ho. Oh. Ante pachi nama pulo lasi nang. Hello, pachi no pulo. Dan. Oh. Dan boy ho. Oh, lapu odun. De, lo bu ho. Dan ni ko. Akisi da rere pin mat na. Kali la, la misi. Cholo, thare rini, kami isi ke sudah pu. Isi ke oh. Jo lapu ke koi longlo pu jo. Lapu dolang jo. Lapu dolang. Lahai mo last lo. प्यारी समझ गई। Non ne angsong cholo. Don atum. Papa chini he. Ding ulang le yo. Kek lo. Klem nang lo, thangta. Pas e ingti pong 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 hem pare mu la ana size lo pulote hem pare pachek keng jolo. Isi pathi on, on tangno. Pathi tha. Ingti blue blue ne pas ko. Laso size ano pulote pare. Pamilai cholo. So, don atum, last angkung lo de ho, non abang e. Ketang lo jo, lapu jat ta nang sok dun mir se. Last lo de. Mane last a finishing lo pu jat he. Pu jat ti nangklem ro ke. Nangklem un tik lata. Neli. Banyak pupa aja deh. Ding, ah. Langno, ah. Langno, ah. Oh, nang ta klem ro ni. Effective pen. Tang lo ma? Ha? Sang te dak ta pung. Oh, lahai jo he. Pu koi-et nangpu ho ta. Langno dak po. Doyoi de. Nangkang le jo nangkang adi. Ino nangtip ang na dei ho. Machine alam do ho. Ta chol ma. Apor do-olo yo don atum. Akam dopik lang ta. Chu Chingti Vlog akam ali. One thoro, one thoro. Oh, itu betul. Come on, you can do it. Langme lo ma ho. Langme upo nang sang tang tip lo le. Oh, langme lang. Di. Langme te malo nang tang tip kok ta hai. Nang tip thap mura ta hai. Adokan lo khuli nangpo. Itum ta. Chugang tip adokan he. Kakhuli po de. Don atum. Ha? Pathine lo ma. Pathine lo ma. Cholo. Pathine lo. Langme tang sen leng ta yo. Kali zero lo. Oh bhai. Na lo, cholo. Dah. Lang chinglo si, non abang ke. Market dam nang laho. Lapen selfie, selfie cho thai na ho de ho. So, don atum. Non abang hedi, chu chingtip et, ajat et lo. Oh, oh no. Jo, puja chingkot. Lapen he family, non abang ke. ha market an kedampo pu ya lo de. Lapen jo lapu hem asor atum lo pulo tangte latum ta kedampo pu ya lo non abang he. Sop pini kachiri ji-et jat-et lo. Non abang ke lapen ison ma kopi akam si ne ha market dai ma pulo tangte he family. Nanglitum aphan ta nangpaklangpo de, hapu ha camera pen paklangpo de nanglitum aphan ta. So don atum, amo pen ne pubom abang he di, kopi pusi ne market dai ma pulo tangte jo la sandal avepin jo. Dak laplo jo. Si dak ponglo abang e. Dak ponglo. So pusi he ne non ha market an dai pu ya lo. Mane sandal ichet ta avepin lasi lo. Lasi non abang he damthu nang de ho family to. Da. Tamang bu. Chalo. Chalo cameraman. Pudi puja. Chalo cameraman. Jo don atum, mane non abang sandal nam-et pen, sengra pen, misti jo. La puja nangpacho lake. Puja pai lo. Lapu abang lapu lang te. Ne lo de lapu abang. Eta portha chodun lo jo. Alam abang he. So, okay, don atum te hala sandal abang he di nam long-et lo, non abang ke. Ladak hotel he sajun pon lang, la tik tik si hem dampo. Pare hem nangpaklang po de sandal. Ador so e he. Dor kom o tangte de, kom ta. So, okay, don atum te, non abang he di, hem nangleng-et jat-et lo, lapen abang. Boke ke hi jo lake, boke ke hi cholok lo. Don atum, sandal nangpaklangpo, lasi nangpaklangpo de, nangtum aphan ta. La hello ho, sandal jo. Non akimi a-sandal abang lo jo. Jo. Don atum. La hello. Hala abang aban nang jo. Ladak si koi rok lo. Lapen abang he di. Lapen abang he, ador abang he, anam abang he, mane ko-an ma pulo tangte, 130, 130 cm ma. Laso chapal he. Akimi lang de. Don atum lang me-o lang non ako. Thangte lang. So don atum te a-time waste avepin pen a-vlog abang he, a-vlog abang he. Te ladak ansi jutkok lo de ho angton aphan ta lapen love you family angton aphan ta de lapen lason thakthak he. Lason thakthak le ako nang support pon bom tha de ho.